bawb, Cadi sy'n yma a heddiw mae gennau fideo coginio arall i chi heddiw. Felly dwi'n mynd i wneud bisgedi efo blodau bwytadwy ar y top. Felly dwi wedi bod i'r ardd yn barod i hel blodau, lle mae gennau briallu, primrose o fioled, a dandelion dant y llew, a chi'n gallu gweld forget-me-nots bach hefyd. Felly, gad i ni ddechrau. Felly, dwi wedi penderfynu defnyddio cwpanau mwyn mesur cynhwysion heddiw, just achos mae lot haws dwi ddim yn gorau cael y glorian allan. Dych chi'n gallu iwsio mwg arferol, fel hyn. Neu mae gennau'r cwpanau bach yma sydd yn gwneud i chydig haws, dwi'n meddwl. Felly mae gennau cwpan a hanner o flawd plaen yn y fowlen. A dwi'n mynd i ychwanegu hanner cwpan o fenyn. A hanner cwpan o siwgr man. A dwi'n mynd i ddefnyddio blaenau mesedd mwyn gwneud briwsion bara. Fatha texture, gwead, briwsion bara. A dwi hefyd, mwyn ychwanegu chydig o flas, yn mynd i ychwanegu bach o groen oren hefyd. Felly mae gennau, dwi wedi gratio hanner oren i fewn yn hwn. Felly, ar ôl i chi gael y cymysgedd yn friwsion bara, ydych chi eisiau rhoi o ar y ford, jyst fel bwrdd torri, a dod o fo at ei gilydd i wneud pelen toes. Os mae chydig bach yn crumbly, fyddwch chi'n gallu ychwanegu touch bach o laeth neu chydig bach o wy, os ydych chi eisiau, ond dylswn fod yn iawn. Mae fi wedi dod at ei gilydd mewn pelen, a rwan dwi jyst yn mynd i lapio fo fyny a roed o yn yr oergell am 10 munud jyst iddo fo ddod ychydig bach yn fwy caled. Lle welwch chi mewn 10 munud. Hai, felly dwi wedi rholi allan y toes i tua trwch darn pint. A wedi torri allan gyda cutter state yma, fedrwch chi ddefnyddio unrhyw torwr ydych chi eisiau. Torwr siap calon, siap seren, neu jyst crwn. A rwan dwi'n mynd i fynd ati i roed y blodau ar y bisgedi. A fedrwch chi fod mor greadigol ydych chi eisiau, ydych chi'n gallu gwneud llun bach efo'r blodau, neu jyst dicio nhw ar fel ydych chi eisiau. Felly ydych chi jyst eisiau pwyso nhw lawr yn y toes. Fel yna. Felly dwi'n ffeindio bod hi'n haws os ydych chi'n dipio y blodyn mewn dŵr gyntaf ac yna gosod y blodyn ar y bisged. Dwi'n meddwl bod y dŵr jyst yn gwneud iddo fo sticio chydig bach gwell at y toes. Felly dwi wedi addurno'r bisgedi i gyd a dwi'n mynd i roi nhw'n y popdy am 10 i 12 munud tan maen nhw yn eiraidd. A dwi'n meddwl bod nhw'n barod, ond fedrwch chi fod mor greadigol ydych chi eisiau, gallwch chi ddefnyddio peirlysiau efo rosemary, basil, thyme, unrhyw beth ydych chi eisiau addurno nhw. Jyst gwnewch yn siŵr bod beth ydych chi'n rhoi dan nhw yn fwy tadwy. Felly dyma ni'r bisgedi wedi dod allan o'r popdy. Gobeithio wnewch chi fwynhau gwneud nhw gymaint a dwi wedi.